Na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Ning'o omokora buna Ning'o omotindu buna Ning'o omochancha buna Ebinto agokora aye tokwegena Tokwegena Amang'ana agokwana tokwegena Tokwegena Ebituko akabwate togwekeka Togweketa Ebisanga agokora togwetiema Tiga gwetiema. Tiga gwetiema. Borie chikasoma chikarabori nonya bwe squad. Eye bono gekobora, eki narosirie goaka amasaku motigere epigipigi. Ah, customer! Epigipigi eya? Epigipigi eya intwe kwere bono iga bono iga esibiti chinsa echi. Ira ira ng'ora karatiga. Eh? Karatiga. Yaya togende. Ine ndabu ere. Aye. Ng'oko epigipigi eye. Okori ninde gose nebibi okombona eyango? Nakoboria ase obororo ng'oko epigipigi. Ah, chikasoma naki bono moko moko mobwate emenyia riga. Togenda tore gose okomboria ore. Bono osedete a very simple question. Ng'oko epigipigi. Epigipigi. Mochama ong'a. Igo epigipigi etari yao. Mochama ong'a bono ebe neyane gese ne customer nkokoira gose naki otagete? Nde mochama are. Aa, gochi gose ore? Aa, nde mochama are. Otuke, otuke, omete papa ngai mochama are. Iga amang'ana ayio aye gokwana ng'etu ki bono ogontebia aye? Iga aye, iga naye oboseresi bwana. Aye papa otagete kondwara? Tata, karatiga ango tata. Papa otagete Inche oyo agochakera iga ase ase epigipigi yaito tatete tatete aa. Karatiga ango. Tata gaki nomaete ng'o oyo nomonto osio? Omonto ki? Omonto naki? Aye. Karaire iga, otete kong'itera obosibwa. Obosibwa naki? Naki omosacha akong'era stress iga gaki. Pastor lakini amotemire komosa gaki mote suka tamboka gochia aria ngomobwata akoboko tomorusie ime. Obo nobosooku okong'a. Nki okoria obosoku okong'a antivirus? Karuga. Sawa mwanchi. Sawa baba. Esoko yaye. Ase ya Yesu. No. No, wacha na mimi. No, itakuchia. Wewe wacha na mimi. Wacha na mimi. Papa tano cha. Wewe. Tiga. Tiga rwa. Tiga rwa. Kiokoli. Wewe ni mtu Ah, no no. Ni mtu paka nyomba. Aye. Mubeka kanda, mubeka kanda. Ekeburugo totomogitera. Inche mokao nde na Yesu. Yani ai we we we. Oi! Abatongoje. Ayo mdosi yale. Mna chaji nei. Bono gaki ntokora. Bono gaki kwandika kubwa. Ah, bono. Ya no no no. Ah, no no. Umete tiango tabi. Nje kwanza na kora ndarune ki. Umdosi umete na manya no mdosi kware. Ne ke yesa gitiga. Otigana nkwana. Ya ya bono gaki. Domo buda, domo buda ni hapa. Mudosi gaki. Ena kwete pikipiki kwana. Ya ya gaki mudosi gaki ngosaba okwabera gaki. Ya ah, norochi. Yani asa abantu bose antivirus nero. Ah, ya bono. Antivirus. Okay, igokora no muibi. Bose mukabo chaberi gago sinyira. Eh? Tigago Gosinyira sempita. Gosinyira paro nyetige pare goro ngasa. Omudosi tomu. Yani aye. Tombuta gaki omudosi. Asa abantu bose kwa kwa yes yes. Gaki omudosi gaki. Ndichuka. Omudosi gaki gaki karati. Yando ndatranto kana mugwata mara. Omudosi gaki. Aye papa. Omudosi. Omudosi gaki okonyabera. Agendo kera oneke. Nyabere gaki. E reflector weka hapo juu. Tinkoiranera naende kabere. E reflector weka hapo juu. Omudosi gaki nyabere. Naigure naigure. Wanyabikire goro gago. Naibekire omudosi. Kaiko fungoke. Ekifungo. Ekifungo eko omudosi. Kenga. Eh. Omudosi gaki tombuta. Tombuta gaki. Ojo na yatamire iga. Eh. Mobwati. Eh. Gaki omudosi. Ya, kota mobwati. Very stupid. Yani nge asa abantu bonse kwa antivirus eh pikipiki yani. This is nonsense. Antivirus ora kusa kubwate pikipiki musinyire paro no musubati amusinyira bwata pikipiki yani paro igo. Nonsense. Oh, anya na ba nyeje. Ba atire no ba ba. Awkward. Don't like this, eh? Virus. Iko no muntu mwango likimwa pikipiki yaru. Anya pikipiki yabasinyire koruni mwateba. Ngie kibe mama. Wona iga kwa mano gasone chibuti. Hey! Ay baba gocha beri. Okomoroko omoibi, kwamoroko omorebi, kwamorokire rikembi, kwamorokire omwana nje. Nche bocha beri nche. Nche. Nche, nche musacha onegeta. Nche. Tage tonyi Makaratira. Moyo teta otokosani mama. Ah, Mama, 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 mama. Karwa. Wona tori kobera. Wona tori kobera. Nakana nakana nakanire. Wona buna nkoira na iga. Ntagete buna nkoira na iga. Ai. Ochoke kerekia. Tobiri. Seino. Emirango yane nyakirani. Bengo unyoro umwana one. Mama, igati tinkorwa tinkosuka bakonde bikigera. Tinkosuka. Ntagete torore. Ntagete torore. Bwana okombetereria. Okombetereria bwana. Kikere na abono roche ga. Igambole bakonde bikigenderete. Moyo teta otokosani. Torore. Wacha niende tuone. Utajua ujui wewe. Uoneshe. Wacha kombetera ni ng'ombe bwana. Hai, kombetera ni bwana ba. Hey. Okombetera ni ng'ombe bwana. Tori komenya. Kombetera ni bwana ngako nyame. Kobetere yenyu omonche. epigipigi. Ire ngokong'ira estage. Estage ya Nairobi. Mia tano? 500 korwa mpaka estage gose 50? Yaya nabo nkobogori, tari lasima ombogoreri. Nabo nkobogori. Eh, nabo nkobogora bosia. Mbibiti, mbibiti yaya, nabo nonte 500. Chibesa ndakwe chinyinge nemi, nkorere bwango titeti titeti konyorwa. 200 yaya, teba kama nokong'ira aye teba nkong'ira ore. Emi, emi yaye nkobwata onde iga tinteti kobwata iga. Bwata, bwata aye ekebuyu eke bosio amo. Mbwatere. Suka bono. Suka ntiri korina. Antivirus, yaani omosacha, yaani on Ai, Antivirus pai. Pai ntokorora rinde. Pai, torwa, torwa nabo kwatesa. Torwa. Torwa. Bwango. Ning'oro mokora buna antivirus papa antivirus Ning'oro motindu buna antivirus papa antivirus Ning'oro mochancha buna antivirus papa antivirus Ebinto agokora aye tokwegena ah, tokwegena. Goikera bono aye buna omwagachi kwamanyire eduka okogenda kwoyia ebinto bionsi biria ogokorera emeremo yao. Osmo Traders Limited nigo babwate chitairi chi'okwara nse ase enyomba yao naboigo kobeka ase enyasi buna ebabu, ejikoni, living room naboigo echikobekwa isiko. Mbabwate sanitary wares buna chisink, chibakuri chie chichoo chionsi, showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors, na hand basins. Chirangi chionsi chiria chikoburukanigwa nekompyuta naboigo chiria chia spray paints noo chire. Mbabwate chiboard buna gypsum boards, MDF boards na chip boards. Ebinto ao ao biogokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes, na chi-water taps chionsi noo chire. Boigo nabo okogora chi-curtain rods, hood screws, chiguluu chionsi, door locks, chi-pipe wrench spanners, screw drivers, banyore Old Sansora Building ang'e na Kisii Main Bus Stage. Gosoa Kisimi ase namba 052 1 9 5 0 4 5 51. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Spexels Opticians abwo bare ase eclinic kia Goodcar ime y'omochie o Kisii nkorwa bare obokoreri ao ao ase amang'ana y'amaiso na koonia ebirore magega y'ogokorenga na komanya omochando oo. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe gochakera chishilingi chimia isano na isato na emerongo etano, naboigo eseti engima ase chishilingi elifu eyemo ne 500 ase ofa babwate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni. na pia Jumamosi kutoka saa mbili unusu mpaka saa kumi jioni. Nigo bare ang'e ne supermarket ya Shivling na KCB Bank ime y'omochie o Kisii. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti eyemo, eyemo enoti, isano enoti, isano mara kabere, enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, Macho Bora kwa wote. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Kwani saa ngapi agocha? Saa tano bado hajakam. Ah. Kam. Ah, baby baby. Omwanchi. Ah, karami yokaga, ntumbe chihagi ga, ntumbe chihagi buna Nyasaye agosesene. Swe. Tonguna. Oigwete? Ah, tiga chigosoria chiao. We. Nagosaba tonguna. Omachani ong'ina toretane naye bosa nomaete. Eh? Into ki ebi? Nki? Into ki ebi nosa? Nki ebi? As, mbinto ki ebi? Nki- Lazima okune mbano oroche. Osoitari aye. Gose ng'a Nebi okobekere? Nki eke? Nebi as. Kara tiga narora tiga kong'ayereria. Nebi okobekere tari bo? Se kwana. Kwabari mama? Nki kwarusia chipicha? As, kwabari mama? Kwana. Endelea kora kwa wante. Nki kwachirusia? Kwana. Ng'aini buna konyocha kwa ng'aini. Loche kore no maino ndanda agonte. Ondanda tana ko ng'aini kore no maino agonte. Otuke, first of all, nobwate ekopi yaye. Ayio nong'eresa oyio omanyete agwete gochia asoka otuke Emondo. nonte eki orantebie. Now this, Otuke this, nomogaka oye. this fella ekero are omoke, at his young age, eh, obosisa bokamochaka. Mboiyo. Obosisa bokamoaka agasiarerwa ebiriri kera ase mara double double. Aba. So this Otuke, nimeku, eh, I've come to realize that ne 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 kenyoro eke is misbehaving. Kwana. Oiko nondande ogotomerera chi. Ng'aire naende. Onye ogoteba ng'a ondande omanyete nomorebi yakobisa amarumo ong'aina. Bono aye namarumo. Omonto oyo, abaisia abaisia aba bakare korina igoro omonto ore omenyete igoro naki ama ebwatete amatobe iga, ase okanyora bono okare gotira bono omonto oyo bono. Bono bono nyarakanga esabu gocha buna igoro, omoisia onde ninyebachete bono ngoika nyomba aka aria. Tinkonyora riria richiko ri motigatigi, tamanya erinde rigoso eri riane rikore ki? Ndiombie. Naende bono gocha boria nare omotindi naki gose ngochaka komotebia. Anyway, nimanyete egento ngokora. Eeh. Gose nchake komorangera. Mokande! Bocha! Bochaberi! Bochaberi omanyete omanyete otagete kwebisa ongose. Kai ore? Akai. Kwani ng'ai agenda? Kibungu gose kijana kire geke iga. Rwa! Pumbavu! Sise nimoye koria amagena iga. Bochaberi! Mokane! Bocha! Gose bochaberi are? Obe. Ai. Isagara siku mogotinywera bakapara. Eh? Ise mogotinywera bakapara igoro igoro ase kera omonto aroche. Ata gaki naye tokabwatia amang'ana ao chisigara ngaichire. Ekenyansi kwabwate nakio omobe oinagerete monwe. Ata naye gaki nabo obwate amang'ana amange. Getiro gekara. Ai. Igoro mata bono. Ase enkankoro. Yaani Nimbwate omong'anyi bochaberi. Bochaberi? Inche namong'anyi. Bochaberi bo tata gaki nere bwekong'anyire tata. Ere gwakobeka chipai chipigipigi igoro. Tata inche gose okanyoni. Ai kware gokonya okanyoni kobeka chipai epigipigi igoro. Yaya na okanyoni tata nere nkomokonya tata gaki. Ai suru, rende inki kiagera ong'anyi? Inche bono tinkomanya gose naigwete aro gose nosare. Kwaigwete gose nekemene. Eyenge iga. Torochi bono buna antivirus siku hizi bang'ea komomanya enchera gete tari gochia orara nyomba, agochia osoka ogenda gose nkai, nomaete amang'ana gochia okora ekenyoro eke. Nkoraigwe. Bono, an- eyonde bochaberi apangete iga, agateba bang'anye na okanyoni, bagende gose nkai bagochia iga abwo ase naye gose nkai, abanto tinkobwata inche marieta aywo abo ase bagochia gochia. Bono. Kemambia kenka kenka nsa eye, kwanza saa hii, tari ng'a nkare mono. Kenka Nsa nsa eye, eye. nsa eye ne buna naete iga, naigwa chipigipigi endo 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 bono. Egetanda pi tata babogoria. Igo bagochia komenya amo na Iga okanyoni. bono akareti nkarari antivirus anchete gaki Eh. gaki gaki. Okanyoni Igo okabogoria. baire bakakareri bo. Gwa! Antivirus nacha atiga kwanza mono mono ekero omanyete na abatari baire enyomba engima, batige ereti. Tari gasi. Tari ng'a mbobe. Omanyete onde ande atigete gokora Mpaka kera egento. ebicha, ase takora kera egento mpaka ebicha, ebicha yachete akagesia akabeka agwo nomoiseke oyo. Lakini omanyete, Tari ng'a calm down nkweresere bire echi Yaani kere engiya nkoira nago. Omanyete naratemire gokoremereria sana omanyete. Ntigete gokoeresera gaki. Irana ase kidogo. Iga bono. Iga bono ki? Omoisia atigete gonkora Sa iga bono kisiasa. ki? Ng'ina ki agokora mpaka eki ntagete okare But bono. give me time to explain. I can Nki explain ngokora this. ekero oroche mpaka ebinto buna ebi? Omanyete, eye ne history, tiga ntebe ne history before you were there. Eh, nyuma otaracha, omanyete omoiseke oyo na- nonya na ekero okomorigereria, iga nontimbu tware goaka. Rigereria iga asi tore ase swimming pool, iga nontimbu tware goaka, torochi iga, nontimbu tware goaka igaa. There's no big deal igaa. Kende Mara nigo kiagera- konya ondande agonte ina yaani bono enchera tiyo orang'aine kende ngiyo nakogoma Bono aye tiga nakoboria, iga nki gekoro ki ngokong'aina aye? Eh, no, oyo naye. Am I Ene ebicha ya cheating here? moiso onde, ne ebicha ya moiso onde konya nkogoakera esimi taikomokia nokware nka. Ebicha ya moiso onde? Yes, ene ebicha Okay, ya- nki gekoro ki ngochitinde? Ekero okorigereria ebicha Nki eke bono aye oche buna mobwataine iga, eh, mogosu mokobwatana. Enchera tero swim kando naye okore ntuya gochia kando. Bamura, bamura. Bari ng'a kwana. Eh. Bono naende, bono naende chaka kong'aina. Gaki nabo yarenge igo. Bono Igo amang'ana aye narenge serious igo. We, nainge serious bana bochabe nainche nakane chigosa tata okanyoni bachire gochia moino abwo. Kwanza nataete mbabwati gochia moino abwo ndore ase barimeire gochia. Mbagwakana buna kwabakonya emesigo. Inche tata tindabakonya mesigo. Eh. Wa. Naro gokorire. Inche tata buna antivirus aromete achie koigwa ng'a nainche nonya narenge amaya kombasora inche yaya tata. Ai, ai, iga chinyomo chiasinyiwe. Gocha bari mang'anya. Ah, igo buya yasinyire. Mbuye, takasigete tufunguke karabori. Osoro. Bochaberi. Ai gosaenda. Ai ai ai. Bono edire nagete esabu eti ngocha nemogose. Gose yanyora nachia koyia. Ning'oro mokora buna Antivirus Papa Antivirus Ning'oro motindu buna Antivirus Papa Antivirus Ning'oro mochancha buna Antivirus Papa Antivirus Ebinto agokora aye tokwegena, ah, tokwegena.